Hello, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona. Angni na·simangna da·al video ra·baenggipa video-de uan an·chingni ada Seng·krabatba candidate chakatna gita am·enga. Uni gimin angade kusi ong·suenga. Dakgimin na·simangara kusi ong·ma ong·suja, na·simangba aganatpana gualnabemo. Dakeming biara badiao chakatna am·enga, biara Gambegre area-o candidate chakatna gita am·enga. Jerangan Gambegre area dongengachim na·simang ada Seng·krabatna vote-ko an·tangni nambegipa vote-ko on·na gualpanabemo, na·simangko anga mol·molpatenga. Dakeming na·simang jerangan ada Seng·krabatni agangipa kattarangko na·simang knangna gita am·enga. Hai na·simangba knae ra·angna gita man·gen. Dakeming na·simang gital mande ong·e angni channel-ona re·bagenchimode angni channel-koba dakchake donangpana gualpanabe. Aro ia video-ko jerangan nisoengachim na·simang share ka·na gualpanabemo. Sakantikon mol·molpatenga. Hai, dakeming an·chingni adani agangipa kattako na·simangba knangna gita. Sakantikon rimchaksoa. Angni a·pal gamani ia bilside upgrade ong·aha. Maina anga chononien bilsi rikgitin anga ma·suraracha a·pal gama. Indiba ia bilside baba angna jenten ua Kubota second hand-ko ra·e on·aha. Uni gimin anga ia bilside ma·sucha a·pal gama nangjaha. Aro anga ia bilside saksanba gamna nangjaha. Angna dakchakgipa sakgittam dongaha maina. A·rongga a·pal ong·ani gimin, saksande gamna cholija, saksande man·chakja Kubotakode. Uni gimin, angni janggi tangani, angni a·pal gamani, ma·sucha a·pal gamaoni, Kubotaona ia bilsi upgrade ong·a. Unbaksa, angni janggi tanganiba ia bilside upgrade ong·onga. Maina anga ia bilsi dipete public-na kam ka·e on·amo, manderangna, angni jatna, angni a·songna kam ka·e on·na anga chakatonga, ong·katonga. Uni gimin, anga manderangko indake mol·molna namnika. Anggita dake indake salanti a·pal game cha·ani nikgipa, salanti bagan u·i nikgipa, anggita a·ronggani mandeko ia changde hai seoke nina mo. Basakona an·chinga baburarani demechik depanteko, man·e cha·gipararani, gari donggipararani, nok building rikgipani manderarakko basakona seokgen. Anggita dakemingna kangal noktangni mandekoba, salanti kam ka·e cha·e janggi tanggipa, salanti neng·skime nikgipa, attamna pringna merongna, na·kamna, jal·ikna, chinina, ganding chindingna neng·e nikgipa, indakgipa noktangni mandekoba, hai an·ching changsa siksikde tariate nina, songtang noktangoni, area atangoniko. Uni gimin, anga indake mol·molna namnika. Anga man·a dipete, anga area gimikchan ianggen, grongegen. Indiba mingsa problem-de ian. Ango tangka gongsaba dongja, ango mamingba dongja. Saoba saoba angna adita gongsa gonggni dake dakchakonga. Aro saoba gongsa gonggni dakchakkode anga area gimikkon wenangemingna grongegen. Indiba tangka paisa darangniba dakchakaniko man·ja ong·ode angade da·o gita indake mobile-rango campaign ka·egnok, video-rango campaign ka·egnok. Uni gimin dongsrangja inoba dongsrangja angade, anga tangka on·e, tangka satimingna man·anggen ine chakatonga ong·ja. Tangka gri paisa griba angko manderang namnika ong·ode, manderang seokata ong·ode anga kosaksina iangemingna jatna a·songna anga namgniko dakgen inemingna anga ku·chaka namnika. Anga da·oan anga indakako dakgen, anga indakako ong·gen ine anga agana man·ja, maina anga da·o ku·chak damdamoba ambino anga dakna man·jajokode anga manderangko bu·e cha·gipa gita ong·gen, uni gimin namnika ong·ode angko, angna ka·saa ong·ode seokatbo, anga angni man·a gita kam ka·gen. Aro anga an·tangni sika gita ong·gija, manderangni namnika gita, songni nokni namnika gita kam ka·e on·naba joton ka·gen. Uni gimin, iakon agana namnika ian aganonga, angade tangka paisa satna man·jawa, angade kangal, kangal, pangnan aganonga kangal, nongba nikonga, da·o gita dake angade salanti a·pal game bagan u·i cha·aigipa, game rim·e cha·aigipa, uni gimin, anggita game rim·e cha·gipakoba changsa siksikde watate nipabo, uni gimin angade ka·ba ka·dongonga watatgen, anga 100% sure, anga angni gisikko kenani ka·donggijani dongja, maina anga nokgipao pangnan ka·donga, aro manderang bang·an angko anggita dake kangal nokdangnikoba, a·rongganikoba, game rim·e cha·gipanikoba changsa changgnide watate nina ine, watate nina ine ku·monggipa bang·a. Uni gimin anga ia changde anga amtelgen, skanggipa chang ong·oba anga ka·donga. Pangnan anga nokgipao ka·donga aro manderango ka·donga. Uni gimin anga an·tango ka·dongja, nokgipao aro manderango ka·donga. Uni gimin anga sakanti chadamberangkoba anga angna chakpaaniko on·a, anga didiataniko on·a namnika. Da·oni chasongde chadamberangan a·songko jatko rikgen. Chadamberangha chadambeni nanganiko ha·ia. Anga chadambe ong·e chadamberangni nangnikaniko anga ha·ia. Man·e cha·gipa dangin rurugiparangde bisongde kangalni neng·nikaniko aija, sawa tangka paisana neng·nike nika, sawa merong me·suna neng·nike nika, uko aija. Uni gimin anga kangal nokdangoni mamung mamungba donggijagipa nokdangoni indake da·o gita nibo, a·bri raragipa, a·rong gagipa songoni anga ong·katonga. Public-na, manderangna, songna nokna, a·songna jatna, mingsa siksik namgniko dakna ine. Uni gimin chanchie nibo, sako watato namgen, man·e cha·gipa nokdangniko watatgenma, minister-rangni depante demechikko ma minister-rangni jikdeko watatgenma, babu saheb dakgiparangko watatgenma, ma nang·ni nokdang gita dakgipa, angni nokdang gita dakgipa, nang· gita dakgipa mandeko, ang· gita dakgipa mandeko, bagan ue cha·gipa, a·pal game cha·gipa skako watatgenma, uko nong an·tangtangan name chanchibojok. Uni gimin anga ian aganonga. Anga gongsa gonggni saniba saniba dakchakaniko man·ode anga grongegen, area gimikko wenanggen. Indiba uan dakchakaniko bang·e man·jaonga ong·ode, anga daken video campaign ka·aigen aro nomination ka·nade anga je cholchiba nomination ka·gen. Aro angan amba amgen, manderango anga ka·donga aro Nokgipa Isolo ka·donga. Uni gimin sakantikon mitela. An·ching ku·cholsan ong·e dakna aro chadambe sakantiba, chadambe skana ku·monge dakna sakantikon chakchike nisoanina mitelan baksa, hai ku·monge nina ine sakantikon mol·mola, pilakkon mitela.